No ato mé gíkumapé, no yamnérém sin gíbokup lage. O, nok nédé ngom pamin sukarupé na gídung nei. Ekdom anyi bibung ko sakori molato লাভ নাই। আৰু ইমান যোগ্যতাও নাই। Sakori molapé iman ngoluké heri mata sé kam kama. Film nokké kintu talent bahut ase. Janu nolu ka. Hello Mising réngam, Pankaj Pegu, takam Mising réngam kumpasudung. Sodiya tokké Buroli bopé ngolukké aidupé kangkinnam, mémsa émnam kangkinnam, ngolukké baimé ngo siro ríksukapé émna méla gídung. Émpila odokké appí Mising réngamé ngok video sé murdo murdopé katéka. Odokké ngolu mémsa émna kangkinnam ngoluk baimé siro ngo asin doyingém taye, odokké bonsuna ngolukké baibí supak ngok rui sopé gípíla dubong. Odokké baimé ngo kangkinsunam ager tarum geriye. Sé ngolukké baibí, bai, aila gípíla. Kumríksudung. Odokké baimé ngo supak odokké kangkan dé kampon dumar kokki ngo baimé boríksuye. Ai, ai, ai. Bainém odokké ngok senior sopé kumríksudung. Ngo sin nom kumríksudung. Bainém ngo tadana tasa poye. Odokké bainém ngolukké appí Mising réngamé mémsa émna kindagai. Odokké no mémsa émna kinda nok asol amin dé okkon aru no okolokka nok dolu dé odokké aru okol amil gídun odokké aru nok film inam journey dém odokké ngok viewers dém ajak lubikítéka nok asin nappa dokki. Ngomtu kinda sak, bayangai kinda ngolu Mising réngamé. Ngo Gogamukh tokké. Ngok amin Priti Pegu. Priti Pegu. Pegu émmai, supak Payun amil gídung. Ngok amil gíko sé Goromur aru. Supak tu sé Ensenting tum tu nolu tu léngkane dung, Ensenting ekdom frontor ghor tu. Supak ngo mane nom homoi dém mane kapé uliai kini ngo disu nije najano. Sin ajariné dukan ko ditak, odokké bidak baru supak dukan ale baru tani dung. No je ngoluk Mising ao hisapé ngok porisoi ko kinné dagi. Ngo édé lubisudung bo Gogamukh tokkai ngo. Son amil gídung. Son amil gídung na. Nok film inam journey dé kei son dokké no arombo kan aru supak kapil dun nok film jogot dok gíanam layan dé na? Ajjoko lubikítéka. Émmílo ngokké journey édémar besi ngo gainé sin mang. Aji dak émna sin ajjauné sin mabong, যথেষ্ট হৈছে আৰু দেই। 34 years চলি আছে আৰু ngokké। বৰ্তমান চলি আছে আৰু। Émkunam ngok journey du heri ngo prothom ngolu Mising ngokké pétu bí guru ngom jonmo né émna sin ngo luladak, ngolukké kaiyé, ngok Sordar Dibakor da, bíkké Dumar Naitya Gosti émna, Gogamukh té Naitya Gosti okai ko duna, dosok okai opeko. Opeko. Sin dudak Nokul Medok bí. Yumém rehearsal la dudak Purnima, yumé kídí do. Ngom kanggam modak dialogue kídí dém kanggam modak blocking blocking appíng mane heri da. Ekdinakhon bí ngom lukang, Priti, no sin nitom mojo da, édémpé sojo pajo da kai. Ngolum okai, ngolum natok ikolo bukai émna. Morun na je sékon émnam natok ko kaiké annam na. Ngolu kai Dibakor ké annam. Bík annam do ngom Morun miné dok role dé miné kama na. Odokké ngo tetia weight daipé ngo kadagai dei. Ngo actually, okai dém agotpé natok dém na gíapo tang né, culture secretary dé pisot pakpé naikan né. Culture secretary du 2010-11 sonot. Okai, kintu ngok natok gíanam journey tu apunar higher secondary first year mílo 8-9 aru. Édé role dé miné kamala, aru ngok figure dé sin mane édé role dok karone mane aipé kalík dag émna. Kalík dag émna dei. Ngom appíng tani kídí dé, ai démník daga ala kaibu je ngom ekdom yampo robo, pujjé aipé natok idung ana. Odo ngom natok do mane final rehearsal do. Siddíné borngang okai sokel lenam édé okai borngang je durang man. Édémpé mane setting okai stage bonai dunga bona odok. Ek tukurang ko langgel tampak lugla. Ngo supak sin lékolo kira kun. Aru kémpé lékpak lugla. Tenekate ngo yumé dom yuptokuma bo. Ikin pai lagi émna. Ikin pai lagi émna room olo gíge kula yumé yumbu ikai sula ikai sula ikin kang. Aru tetia ngo Morun miné role dé mane eneka réngam kapokang émna support, yapa pilík to bona. Ei natokkonor porai ngo mímbír mangagom aiyapé do no koriboi lagibo émna. Ngom heri main actress édémpé main heri role dok biyepé émna ngom mangan. Kintu bulu ame kangkin dang manang. Ejon mastore ba ejon obhibhaboke ngok aomma dé kabidak ji kindak émnam démpé na. Kaiyé bulu appí dé mane ngom বাচিলে আৰু। বাচিলে। Bí garok idoyé. Okkai mímbír mangagom aiyapé shooting ladung kai kai mane taniyé, kangkap gídung. Bokkai Guwahati bokké cameraman, appíng mane, appíng unit mane party dé mane Guwahati bokkém latak bona. Kai bus ako. Film sémpé shooting dang émna mane. Édémpé ngolum actor actress émna tu VIP gari ko jibon so dukbongé sutomabong. Aíké bag dém gasum basum sumgosula. Édé silo nokké sindung tolo gípayé émbulo lenna gínama bona. Lenna gínama bona. এই তেনেকুৱাকে আৰু journeyটো এনেকুৱাই। Aru odokké édémpé gítíkabong, odok ijodak émna sékai katobong ngo sém, Turnam Seng asodé, ako Binod Pegu guide. Binod Pegu. Odok ako negative role. Teresia Nurismang ké ané bila. Osang Laten Kunam ané bila. Ngoluk এটা কথা ngokké জীৱনত, aru ngo kaiyé bí ngom বহুত, ainé mane tani émbulum léngkanto, kangkai sumoto ngo আজি nok channelৰ জৰিয়তে ngo Dibakor kaiyé ngo mane ekdom ngo asin ase, mane ভিতৰৰ পৰা আৰু দেই। Ekdom ngo asin arabok sin aru arabok mane aipé ngo mane méyum sudak, aru kai bí ngom silo aipé mane ngolu Mising সমাজ ngom lagimang, ma murkongém lagimang, aín murkongém lagimang, কিন্তু এনেকৈ এটা পৰিচয় bí ngom bitoné, memsai émna. আজি এজন, nolu gampi Silsang yame ba, ngom yam, nolum yam sin, ngolum yam sin botteyan kona, amuka bí malang émna. Édémpé bus lo bulu gíyegom sin tetto tetto émna. Édémpé bag lopé joluk bila, sa lopé mane herila. এই তেনেকাতে আৰু। Supak odokké ngolukké sangém odokké bombila gídung, odokké sangém ngom tíyé, odokké kopi sangai. Kopi sangai, odokké black coffee, black coffee baimé. Supak ngolu ajjouko film line op gíyé. Film line mane émyé mílo ngolu, bike, first pé film shooting ponam. Okolo mímbír mangagom aiyapé. Mímbír mangagom aiyapé émna do first pé bai bí actress ipong kai. Odokké actress বুলি ক'লে ngolu film iné kídí kinda appíngé actress ei. কিন্তু এইটো এটা, যিটো main role বুলি ক'লে ফিল্মখনৰ ষ্টাৰ্টতকৈ মানে শেষলৈকে লিড লোৱাটোক মেইন এক্টৰ বা এক্ট্ৰেছ বুলি কয়। সাধাৰণ bí ongoyuné, dolung né:dé sin main actress হ'ব পাৰে। হ'ব পাৰে। কিন্তু supak ngolu Misingé kindak je bí, iye, kau ako aipé méla gan ko sobo sumílo, aru main actress idak na. কিন্তু মেইন এক্ট্ৰেছ বুলি ক'লে, okkai এখন ফিল্মত মানে লেণ্ডৰ মানে, নেম কাষ্টিঙৰ পৰা ওলোৱাৰ পৰা এই যিটো নেকি dugé, ugé, yirnam, appíngém herila, tejila dunédé main actress বুলি কয়। কিন্তু bík dara mane film dém ilek gílennam dé. Gílennam dé. Bík main actress বুলি কয়। Actress বুলি কয়। Baimé ngolu, baiké jitu movie, prothom movie do ngolu dialogue abangko taiyé. Okoden émyé mílo mímbír mangagom aiyapé. Ai bai. Édé ai first movie dé. Odokké, noje nok aodok légangé yamangko kabi kap gídai. Odokké yamangko kabi kap gídak do, odo dé dialogue abangko dung. Mane nok aminé ríksutak kudo do. Okkom na lukan édém lukitoka. Adba ko. No? Migo? Kai? Gítokung. Sé ukum arasod ajjok lédupé kapiné domur sara sara eji, kapiné émmé dorsa eji. Kai? Lomna gítokung. Édé ana. Édé ana. Odokké aru no, édé role, édém ludak do na. Ajjo ngolukké Mising réngam sin tali dagai. Édé film do no kokai agom ko dungane mane, no je gítokom ka. Yamé dém no bomkupénam amin dologai okkan bostu dé, kapin no gítokom ka. Gítokum émkan mane ngo, bítu ngok aodé kinmang ngok abbom na. Abu dokké bí oinuko laten nangkula oméko otak, bulu kangkin sulung, amin ko tatkamen sulung, college lo sukamen sulung. Ngo je mémangai. Ngo je mémangai ngok milbo dokké laten kunam omélok ngok aodé heri koné dém kalík suyé pom kalík suyé pom nai. এইটোৰ কাৰণে ক'বলগীয়া হৈছে। Kai, migom, gítoku kumduman. Supak séra ukum araso, ajjok pasod do kapin émmé dorsa eji. Nolu kindang. Role laganai. Aipé tatpoda odokké, aru tattí lagiyé, odokké aru baimé aru ngolu aru supak asin do ingo taiyé. Odokké baimé aru ngolu taiyé sémpé. Gogamukh tokké, sé Majuli Gormur sopé. Kapé mélíkla sok gípílaton. Aru nok mane ngolu supak ajjouko frame kaina to taiyé, odokké kapé kangkinsuton, okol kangkinsuton, supak kapidan. Kapil lun supak anipé ajjouko bikhoy dém duté. Aru tuku na mobile din dan papítoboné. Édémpé ngo প্ৰেমৰ বিষয় dé story dém lupé mílo araida. Araida gom din jeniba, ngok milbo sé ngok ajon koné lok aipé ménam nok ajon ana, ngok milbo sé na. Tethiya mane, dé supak ngok milbo sém kangkinsubon jitu koné dé na. Ekdom bí ngok dungkol dumun kang, dokol dumun kang. Tethiya ngok mobile dokki bí luposudung ana, ngo dopé yame kamang adan. Kamang. Sekai lagi ya, mo lodopo lagi ya, pala. বা আছিলে, ডেৰ আছিলে, নাম কেইটা ক'বলৈতো একদম নোৱাৰে। কপালত লিখিছে আৰু। দে, ngom তেতিয়া প্ৰপ'জ কৰা ল'ৰা, বাৰু একচেপ্টো কৰিছিলোঁ, নকৰাও নহয়। আজি nok channel দি কৈছোঁ আৰু। Kané kídí বাৰু ei kabegí, kintu édémpé jeneka ngok milbo sém aipé mél gídun teneka aipé mémanga mana, rumangapé sage. Rumanga, émpil mémanga. Mémangana, odokké dík ngo heri mangana. Odokké jetia ngok milbo sém bulu kangkinsubolangkula. Ngok milbo dé sém pikang émdak. Okai bí, ngok édé kaidok mobile dopé léko phone na, bí édémpé ajon aru moi Pegu noluk okai pagro koneng ko pate ko émna. Tenekate aru bí tethiya mobilote bí ngom phone korile aru. Koise number sé okol lagidun émna. Gogamukh émna. Direct direct ko lubisuto, ko lubisula no Priti Pegu dé émna. Kapitan no okolokké émna, ngo jeng, okai Majuli bokké émna. Majuli bokké émna, হয় নেকি émna. Okon, no Majuli bokké, séko okolok paton émna. Ei Pankaj Pegu ajon émna. De. Tenekate aru Pankaj Pegu ajon émna, teneka aru হয় নি émna. Aru Pankaj kaimé ngo kangkiné dak bora, luposudak bora. Bík ajon émna, ayo luposutobo na, luposugel. Bare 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 bí phone tubomna dung, phone tubom, mane yumédém mane 42 tangko miss call হৈ আছেগে। Rodopé na. Bí luposuge, mane édé matric result dém lugela bí mane phone tul dubona. Teneka aru Odokké si ngo pura, ei ngo Priti bí manga émna lupaksukakusin. 3 bosor ko aipé méngkaménsuge gítobonna. 3 bosor. De. 3 bosor ko aipé méngkaménsuge gítai. Ei, bí aipé ménam kainém taptai. Odokké supak ngolu odokké baimé, Ngaso Dabu ai bai. Ngaso Dabu do ngolu baimé, ajjouko bík dialogue taiyé. Odokké ngolu Dinesh kai bí tuno aopé dungai, otera aopai. Bí je édé bí town opé je gíyé komna jai. Gíyé komna do de nok alédém kumkama nai. Odokké kumkosumapé je no dialogue ko luka. Mane jitu no agom ko luka na. Odok ajjouko lukitoka baru odok dialogue ajjouko. Ngom kumka gíange dubo de. Ngom métungai mane bí yamnérém sin gíbokupé lage émna. Ngom sémpé kumka gíange dakbora. Ngo alédém lér dakbona. Lér dak. No atarong gíkumapé, no yamnérém sin gíbokupé lage. O, nok nédé ngom pamínsukarupé na gídune. Kai malang nok nédém sino. Mane exactly, kapé mane, film do ludakji, kapé sound dém film do mane voice dém ludakji, mane so si. Ménsai na ngolu kinna dung, édé, role clear ok yai. Odokké, odokké, supak ako baimé ngolu tatkal kayé. Bai bí supak odokké no okai business ko sin idak gamdak aru nok ami dok komidan aru nok komidan ajjou lubi kitoka. Ngo supak, aode ajil dudak dong film mépaktungai. Nola kindungai pé, 22 son do Ronju Mili Mising Ao Production no okai Ronju Mili ké, mélen namnok, Deni Dole, ngoluk director Deni Dole ké annam nok, luyir namnok, Aja Tarak ké luyir namnok ngolu. Miro rongo ika, Chitralekha ké ané pé. Édé mila aidupé mépokang baru ngolu Mising agot dokké jitu neki ngolu shooting no jenekua osubidha paisilu. Édém lagirak, édém lagirak émna agung duglak dugasul lasupanam pinungai. Ngolu Mising asin aji 10 bosoror pisot ngo Mirokhon kori bohut, bohut ngo bhal lagile. Aru logote ngo horu hura dukan ekhon disu. Upak koa kodung ngo ao pakamung ngo le tu, baki édém mana ukum sombali dakbona, odokké aode Poro sadung, class 3 gídung. Class 3 gídung. Odokké pori tak émna lupai ko lupa. Ami kémpé sakori namot ngolu ajiloike etokau, interview form ekhono ngolu eta online-o কৰিয়ে পোৱা নাই। Odokké নকৰো আৰু, milbone idakbong, anyi bibíng ko sakori molato লাভ নাই। আৰু ইমান যোগ্যতাও নাই। Sakori molopé iman ngoluké heri mata sé kam kama. Nolumé kai sungla gídakbong? No tu baru ngom maranna gídung. Émpila nomsin ngo, ngok asin ara bokké, nok ara Pankaj si. Pankaj Pegu. Pankaj Pegu, nok channel sopé réngama ngolu, Takam Mising aomangé, sumsuro, YouTuber ila turadak, turamang édé pisor kotha. Kintu duniya sé solidu no, okot solidu ji, édé appíng ngolu support bila gílai. Sé ngolu, bíro, appíngké omang émna, odokké, dhemali dém sin dekko itobong, dekko lutobong, ba ngok asin agom kosin nolu kintobong, odokké sékai lumu luar dagom si sékai ményi mésomapé aiyopé sé kosok, Pankaj Pegu channel dém subscribe bilang, comment bilang, like bilang, share bilang, appíngé. Appíngé, appíngém ayang kamusulang. Aimanam dém luir kamusulang. Ainé dém sin, support bilang, odokké édém na ngo lubidubon, odokké ngo tu nom oko biyan. Ngo sin nom, ngom mala gídung jetiya nekhon. Ajoko morom sene kori long aru dei. Dumar kai. Acha. Aila dulang. Sé dumaru sémpé kangkanpé lulang kampolang, apílo, gígola dei. Ngolunu oko, nolum ashirbad binan ngoluké heri kamada, kintu উৎসাহ উদ্দীপনাটো চবৰ থাকিব লাগে। চবৰ থাকিব লাগে। Odokké baibí tu ngom kangkanopé sé kampon dumar ka tulíktak aru kangkanol dulang, lébula dulang, kampol dulang émna dei. Odokké aru ngo, baimé sé, adai dak omoyu sé ajak taiyé. Baibí Miro film dé mila bí aipé asin dé mépokang aru bulukké jitu agot do, agé jugarém lalíksula, agé mane duglík dugasula kostola, idung ayam dai. Miro film dém je bulu, mane sangopon émna lupai bonai, édíng kapé nok sukin bokan. Achok lubi ketoka mane talin dutu. Kapé ila Miro film dé aidang émna ngo ludu na ngolu Mising sin poriborton dubong, mane ajoko usso herit ahise aru talentot ahise émna lupai ne, karon, talent dé tu sobore ase, kintu sékai gílen gíabone ko tu lagi dagei. Kunamma upa ngoluk, Mising ao jitu Ronju Mili jitu production doi, Mirokon kori. Ngo keneka mépokang émdu na. Supak, ngolu gainé botténé mang. Kintu aji bottédém respect aru, kapé ajinédém kapé lupénamman, botténédém kapé botténédém ruido kapé jarsula, agerém gerpé lagidang. Ek nombor édé ayadém pato ngo Ronju kolok de. All odokké, team kírídém si ngo ludung, bík channel sok joriyote ngo ludung, ngoluké Aja Tarak bhaiti, odokké apunar ngolu miyam botte hané doni kaponam ngolu, Bhaskar Jyoti Dole, kaiye, odokké, apunar, Porpullo Kumbang, bí Sodiya tokké, assistant director, odokké apunar Agam Kutum kaiye, bulu ngolum senior né, dekko bulu heri né, aru kinya raksin, bulu luir rok, bulu logot do ager ger aipé aipé kaidak, ngolu Mising film buli kole bulu yaibo aru supak, homoi sok, adi sok, aipé mane ai kangkan, angkane, bulu angkane aru aipé ager ger da. Odokké supak, facility buliboloi, তেনেকুৱা ngolu Ronju, bitakan bimangan dém édém ngolu gemang, kintu, kapé mane taniyém kapé, ager germop lagidang. Ayamun sulai. Kapé taniyém kapé lupé lagidang. Édém na kindang ne. Odokké Mising Miro film o démang. Upak Miruk, Miruk dé sin 23 son solenye. 22 চনতো shooting ka, last ডিচেম্বৰত shooting হৈছে আৰু ngokké Mohindra Pegu bík কৰিছে, bík production তো agér géda. Odo si ngo বহুত ভাল পাইছোঁ। মানে মিৰকণতো ভাল পালোঁ, পালোঁৱেই আৰু মিৰুকণতো মই বহুত ভাল পাইছোঁ। Bulusin ধুনীয়া মানে হেৰি হৈছে। Odokké appí Mising réngamé tu tatla dung ai, Miro dogom bai bí aipé mépokang émdak ayangko pala, aru Miruk dogom aipé bai bí ayangko pala mépokang. Aru pé mane Miro mane no sine kindak lang. Kinmang édém lute kam nang na. Miruk aru Miruk. Odok Miro mane real. Ajjoko lute. Miro mane real. Odok real dém tu kindak boi. Real. Miro jug aro. Miro jug aro. Aro mane Miro. De. Aro mane Miro. Aro mane Miro. Odok Miruk. Miruk. Miruk dé, Miruk mane angkané mane agér gerné na. Gerné tani dém, Miruk émdé. Aipé mépodak, karon kapé émyémílo Miruk, Miro dégom eta ngolukké ortho, obdo ortho duai, odok aru Miruk dégom ngolukké tatponé obdo ortho du. Édémpiné amin ko ngolukké minna minna movie ko, film ko, video ko shooting pé lage, aru rupé kapé émyémílo, eta hobdot ngolukké kasum ko arang ko doin du dagai bai. Édém baru appíng lugap ge mabong, odokké mijo dang ne aru nokké oinupé aru gan san, sonam. Sora gam suge mang, solu ne ko nango. So, aja orang do sorungai baru. Sonam do ki ngom acting line ot okai anile. Ngom sola kangkan na, sojongap sola. Édémpé, apuna selloi, selloi, édémpé bulu mibu abang, édém bulu ngol sodo ana, odokké sola gumrak gumrak sodo. Édémpé, édém bulu na sojo ana. Itom dé upak ami alokona pé hina ito kuma. Alokona pé hina ito kuma. Odokké baki তেনেকে আৰু oing aping ila aipé mérang. Aipé mérang. Oing aping yunam dém বৰ ভাল পাওঁ আৰু। Oing aping yula amém yunam dém domogela. Aidang aima, aidang é dokorang né dongma, dokko dé, émnam dém aipé mérang. Émnam dém talle da. Odokké Miro film dém upak katíla idung. Odokké Miro film dok bai dialogue ako. Tatpon dialogue ako, accha lubi kete ngoluk tande ragam. Tande rak. Ngo milbo dém bemari dang na. Bemari dak do ngo sample urang na. Asi dém gege galang kula bí odokké kusere domana. Ai, ai no, odo mopé yubla duye bon. Kusere do duka abo man. Ai, agé sin ajjoko motu mokar suto mopen. Kusere au seme agé dosula arak da. এই তেনেকুৱা dialogue. Odok ako, আৰু এটা ngok ভাল লগা দেই। Oméré lurak, kapikan, kapikan omé bo. Émdak do omé lurak. Owan olu nondo kolo éddíko poisa ngém dolík lala tang. Nondo bo okkom na nom luton. Okkom na luye bon. Nolu okkaém poisa ngém, murkong ngém lalík lala tung ngom lulung ngém lurak bon na. Okko. No okko maram paludu. Anu pé mittuk donam agom ko lusa du jen. Omma. No poro to. No poro nam ne maya pori to. No porila royampo. Sakori bakori ko pamílo. Bík édémpin murkong ngém bilaiye kuna na. এইটো ভাল লাগিছে। এইটো ভাল লাগিছে। Film dém ipé lage je, poisa sékkolé dar dura gomsin na poro nane imopé lage. Mata marimop lagimang je, mane, ami kolo poisa latagai, bím je porimoma bong émnam dém ipé lagimang. Film démpé, bai kémpé méla, asinang ola, asin méla lupé lage ai, émnang méla odok aru, bai, supak Miruk film dono anépé idung ai. Odokko ajjoko lukita eka odok bikhoy ajjoko, karon upak 23 son lenye ko lenmang odopé, bai baja. Okay. কোনটো dialogue আছিলে দেই? অ', no gídungéi kubone. No am machine ké iye, nana ngo gídung aku émna, তেতিয়া বাবা দলে কয়। অ', no kapikan édémpé donam dém idun émna ngom tatdang na. Lurang na na bí agér gér galang ko. No mo éddíko gerra dage émna ngo métinsuye. Ngo sin mine mada malang. Gerrang odak so gerye bone na. Nom agér gerra dungmo gela. Kapé ngom mil donam ketbiye kupé émna ngo toyala umap, am dém kala duye. Émpila ajjoko du bone na. Ngo dokudung mine mada man. এই তেনেকুৱা dialogue আৰু। Mane babakai, babakai mane ímolímang nai. Ímolímang, odokké no odokké minéma dagém na ajak idubo nai. Déko kapoyé baru film dé aru pé bai bulu. Baru. Ngokké ainé ainé aru project আকৌ আহি আছে। Lugémang kuntu project. Odokké baki émpé kabektíl duyépé. Aji ngosin baru আগৰ দৰে নহ'লেও, সময় parak parak audo. Ainé ainé project kídídém kala eriyébo na. Ngo aru nok channel sok জৰিয়তে এটাই কথা ক'ম। Film ba appíng okai Misingé ngolukké símsír appíngé kinnong lendung. Kindak gomsin, film dém mane ajoko aigamné kingamné director aru cameraman ko langgel. Ngom silo gokdak bole, namoni bole. Ako ujonite gokdak. Sékon cameraman dém yémílo amin démé lukinmang. Bí okolok diploma latang émyém, édém siné lubikinmang. Lubikinmang. Aru director sékon émyémílo bí aiyop kinnémang. Kinnémang. Édém bulu ngo ludung, ngom gokdak gom gímang émna nol mani yok. Ngo actually ainé ainé director iyé émna si ngo lumang. Kintu inam audém film, যিটো নেকি বছৰেকত বা দুবছৰত নহয় একোখনেই ফিল্ম কৰা, কিন্তু ভাল ফিল্ম কৰা। Yampo ako, ro ako, film ém dégém lalenyépé, kintu aimamílo, okko désin amin kama. Amin kama. Kintu kostor gela, ajok mami sangmi gela, ajok amém kaisu gela. Jodi no jikunu agere dém, film o démmang, amém sin kalang, agé sin ajok kinsulang, édém kanggela kai mami sula, jikunu agerém germílo. শ্ৰদ্ধা আৰু ভক্তি, ভয় ভাৱটো থাকিব লাগিব মানুহৰ। Ngo dém kinna lurung émna lumang. Ngolukké supak jode mode shooting, jode mode director, jode mode যি director direction মতেহে ngolu কৰোঁ। Ngolu édém pibidé émmílo ngolu ikin bidak. Ngom jodi director dé jodi lukinmapé, édémpin nokké rule, édémpin, okai, agomé émna ngom jodi lukinmané director do, ngo kapé ager gerian. Odokké ngo sé Pankaj ké channel sok gíngké ngo nolum kumdanna ludung, ngom gongné kídídém. Priti bai bí gíbitomang, ngoluk kolo mamur kong kompé bilayém gítomang émna ngom luyok. Ngo agom dém lusék danna ludung, ngo mane director dé aimamílo gímang. Aru script dé aimamílo, kahini dé aimamílo ngo gímang. Mane jikunu film inam dém aipé lage, aru duyar tíb lage. Duyar tíb lage émna. Supak nolu ngom ludung i, ngo agé méposudung. Ngoluk kaiya Dibakar Pegu ké, Mímbír Mangagom aiyapé prothom film do ngom kangkin subonam film ébo. Ngom life, mane film জগতলৈ ngom prothom bí খোজ পেলোৱাবলৈ দিয়া মানে। খোজ পেলাবলৈ দিয়া আৰু এখন ফিল্ম কৰি ngo আজি ৰাইজৰ পৰা ngom aji ngok Mising omé ko émna ngom kangkindung যে ফিল্মখন ভাল হৈছে আৰু ৰাইজেও ভাল পাইছে। এই তেনেকুৱাকে ফিল্ম হ'ব লাগে। আৰু মিৰুকখনো কৰি বহুত ভাল লাগিলে, মিৰুকখনো ভাল, ৰাইজে বহুত মৰম কৰিব। Aru nolusin aya bilang. Aya bilang. Odokké ngokom kumpadung, baiké légang, baimé igela gígéboné, ai, baimé siddiko, Sodiya tokké Buroli bopé kangkinnam, Memsai émna meaning né, ai, Dibakar sir kolok pégom ngo ekdom asin sokki kumdung, sémpé je baimé siddiko ai, ngolu Mising somaj sokkidik famous mola, amin ko meaning dan ai, odokké aru nom iga gígéboné dé, séka émdagai aru? Nokul Medok. Nokul Medok. Sir mégom kumpadung. Sémpé nolukkémpin tanié lenpé lage aru, bulum kaisula aru tanié lensetpé lage, karon ngowong aisu pramnam dé ketiyao aimang arupé bai ai. Supak bínné dutonam ba bínné nom gíbotonam bai no lenkang, bai nom kaisula ngogom taiyisuyé, sékai gíyisuyé. Aru ngolukké Ronju Mili kai bulum ngolu kaisula. Ronju Mili kai bulu gígé igé bol gíton upa ngolu kaisula. Bulu lédí lédí lo vlog ko bonai mendung, ba édémpé tatkaisula bík agomíng kílém tatkaisula ngolu vlog ko bonai mendung. Émpila appíngé ngok video sém kabilang, ai bai, aya bilang, odokké, bai odokké video sé sewang abe odokké bai ngonné kumpasulu. Odokké Mising régam? Mising régam? Roi. Odok sewang abe, ai. Bye bye.